Не ураган, у нас дома не тайфун, у нас дома не вулкан, у нас дома собака Корі, собака Корі. У нас дома собака Корі. І нам не треба ураган, і тайфун нам не треба, нам не треба навіть виверження вулкану. У нас дома собака Корі, у нас дома собака Корі.